Okay, so hey guys, so what is up? Benny D is here and welcome back to my channel. And pini a-video along puthot kachetong along puthot kadokave aphan sitame, and guys, kadokave aphan sitame nangthanlo. And pini a-video along ke nangtum aphan neli Facebook anat abang si video nangvanpi la theke. Facebook along la belek belek atum do, and Facebook along la Instagram a-link na chipidet, YouTube a-link na chipidet, lapen belek belek, and for example, and Twitter a-link ta, Twitter alangtum a-profile a-link sitame chipidet, lason nangtum do-i. And neli sitame isi example nangpaklangpo la neli, and neli methang ma lahai, neli methang a-profile ma nangtum aphan nangpaklangpo, la screenshot neli entangpo la nangpaklangpo, nangtum theklong. Ladak lason kosonsi nangtum sitame kebiji ma, laso la Instagram nangtum a-profile a-link nangtum, la Twitter nangtum a-profile a-link sitame kosonsi kebi ma, laso alam si pini nangthanponpo, and kosonsi kebi ma lasi neli nangthanponpo. To tangte apor pavesve pen video abang le start rong lonang, and kadokave aphan sitame chiningrilo, nangli jongsi and channel along akimi lang mate labang and kadokave ta chinilo. Subscribe non and subscribe detlo te la bell icon ta press non, all along bikok non, athe ke neli kepost in a-new video nangtum along nangkeleji aphan. And kadokave aphan sitame chiningrilo. Alangtum ke la neli video lang sitame bore det titi bon, and but I requesting you that nangliphan neli nangchiningrilo, nangli jongsi nangliphan jongsi bore det pulo pote thangte, and nangliphan jongsi bore det pulo pote neli nangphan thanji abang lalo, nangli bore det nangli line tungte pote isi akam nangklem kang tha, nangli line tungte sitame na la neli video sitame nangli jirpi jirpo atum aphan nang share tha, athe ke halatum neli video aning dok thai bon pusi neli ning thelo, and so to tangte neli apor pavesve pen neli a-video nangle dam rongpo. Okay, let's begin. And hey guys, and non abang neli la neli Facebook a-profile along vanglo. Dak neli Facebook profile along vanglo jo. And dak Facebook ne neli Facebook profile along nangtum theklongji. Neli Instagram link ta chipi and Twitter link ta chipi and YouTube link ta chipi. And kadokave aphan sitame chiningrilo, mane nangli jongsi neliphan Instagram along nang follow le lang pote non ma nang follow non alek athe ke neli link in the description neli Instagram a-profile link sitame neli description along nangpilo, nang follow tha jongsi nang follow le lang pote. And kadokave aphan sa than ingtunglo jong, la Instagram a-link, YouTube a-link, la Twitter a-link, la nangli Facebook a-profile along kebi pen kopi ale do ma, for example nangli la neli Instagram a-link along type lo pote direct Instagram along sitame damjuipo. Anke nangtum follow-i follow non, follow le follow det non labang nangning alo ya. But labang direct si automatic si damjuipo. Anke for example YouTube along le la neli la YouTube option, la isi YouTube logo do-i, la neli YouTube along le berlo pote labang ke direct neli YouTube channel along jo. Wait, thoda ruko, lo chot lang. Net kom de mat. Direct YouTube along la neli profile along vangjuipo. Cholo labang ke paklang dana net slow hoi apot and nanglitum sitame kosonsi lason kebiji ma labang si pini a-video a-main a-topic lo. Lasi kosonsi bi-i ma pote nangtum a-profile along damnon, thangta klem nanglo, la aber damnon, and dak nangtum along edit public details, edit public details pu do-i, dak ber klem. Dak type non, anke dak type detlo pote last aber si nangtum aphan link pu option nangklang, dak neli ke-add tang dokok pusi la ke-add tang pon nangcheklang dun he, but nangtum labang lang nanglo, ignore it, and la pini edit pu option do-i. Edit pu option along nangtum type ma he. And यहाँ पर थोड़ा load हो रहा है क्योंकि network का problem है and dak load lo anke la thaksi social link, social link mane nangtum la social link pute kadokave ta chinilo la YouTube, Instagram, Twitter, jo bhi, lahai ke social media link lo. Lasi nangli jongsi social media link si add-ji pute la athaksi add social link pu do-i. Dak pensi nangtum ber nangpo and jongsi nangtum jongsi website, for example nangtum a-website dolo lahai a-link si bi add-ji pute la aber si add website pu do-i. Hadak le ber non. Sitame non abang ke itum ke social link si add-ji. So nangtum add social link pu. Lam ber non anke la platform along nangtum bernon, anke dak abangke nangtum Instagram a-link si aji ma, YouTube a-link si aji ma, ya WhatsApp jo bhi hai, and dak abangke for example neli Instagram a-link ke neli bi-etlo, and YouTube a-link ta bi-etlo. Lasi neli la WhatsApp a-link si bi-etpo, WhatsApp anke username. Ben Ingti. Ben, la nangtum pini WhatsApp along nanglitum hala amen kachibi do mati. Halaso amen ateng nangtum dak type nangpo, anke simply nangtum type detlo te nangtum save phet nangpo. Dak asapso load chelang atheke der chari ya. And hey guys, non jo nangtum dak theklonglo, last along la neli YouTube a-link pidet pen dak neli WhatsApp a-link sitame vang-etlo. Lason thakthak si nanglitum sitame add mepo. And lasi pini a-video a-topic abangke la-an pensi jutkoklo. And guys, kadokave aphan sitame koson ma labangso a-video, and jongsi langmesen pulo pote like pikangnon, and channel aphan jongsi subscribe lang pote subscribe non, abhi ke abhi subscribe karo, and jo bell icon hai usko bhi press karo, atheke neli ke posting a new video nangtum along nangkeleji aphan, and kadokave langle aphrang nangli kelang longji aphan. To tangte guys, pini a-video abang la-an avelo, chetong thulonang akaprek new video along, and tab tak le take care and bye.